latsa hata segondi. Randisa rire salamu, rihimidiya Mngu, riswaliya mtrume, randisa ye épisode direct. Watsina ukaribiri mahala wala segondi wala tsidjinda hupve. Risa rilauliya Mus'ab ibn Umairi, ikao rika rimhantso harimwa eshiwandza sha Uhudi, rikandza riwone mana ye nguo itsohumbira, hauka harantsi ye duniya inu, haitowa ho rohoni hahe, hatowa ze ladha za duniya, no yahundre eza akhera. Ngammono e mwananyaho bo Khalid ibn al-Walid wa kiislamu, wambwa Abdullah ibn Rawaha, hafu harimwa enkodo ya Mu'ta, raha wedjarenga ye drapeau, watsungulwa no Waislamu. Abdullah bin Rawaha, karadhi bo Khalid ibn al-Walid, raha wedjareleza ze swifa udjoka uzifanya pvaho harimwa enkodo weneza ye dini, karadhi rilauliye ye swahaba yakauhunika ye drapeau wakati wakahufa, wambwa Abdullah bin Rawaha. Ntsina undjiya ndrongo zindji zahahe bo Khalid. Épisode numéro 29, karitsundja ndrongo zindji zahahe. Sha ngarimlauliyao yaridjibu le suala. Mana hindrini wendo wahafe he dini, urawo ye swirati, nawe ngofo harimwa edini, hutsungulwa ni mtrume, hurwaya ye drapeau tsena, tsi bahi hutsungulwa, hushuwaziswa ni mtrume, ye drapeau huibaliya, yedjoka urenge place yaho Khalid ibn al-Walid. Zabari hindrini ulo mhara nawe ngofo he dini? Le suala ilo huka hulamba karidjaisha ye réponse yahaho. Karidjaisha ye réponse yahaho bo swahaba mtukufu, e mana hindrini? Karidjaisha ye réponse. Ridjibu bo swahaba mtukufu. Abdallah bin Rawaha nguri réponde oharimwa ye épisode numéro 29, nguridjibu ngurambiye ukana: لأني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hamba tsishiya mtrume djana, wonde swahaba nde wambo, hamba tsivulikiya mtrume pvo djana, hakausoma ye aya ilo harimwa suratu Maryam. Ye aya yambadje bo swahaba Abdallah bin Rawaha? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Mnyezi Mungu hamba: وإن منكم إلا واردها. Kapvatsi mwanadamu wala djini udjo djuwa yandjiye mbepvoni mpaka hapviri pvo djumwa wo mro wa Jahannam. Kudjambilwa mtru atsoingiya moroni, la. Imana owadjinga, hale ridjwambiwa ukana, mndru nafanye ndjema hata, sha mndru ngudjo ndja mroni rangu. Izo ndrabo, tsena ndrabo za kijinga. Hale ridjwaisha ze ndrabo izo. Ntsudjuwa eka nyinyi mparozishi ya uka mdjapara. Eya parozisha ngudjo taje muyapvo, yaridi ya partage, eka mparozishi ya. Wandru wadjwambilwa hale uka, ha mndru nafanye ndjema hata atsongia moroni rabuzi après atolwa. Yende yahosiwa zembi zahe, yahosiwa. La, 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 la. Izo ndrabo, tsena ndrabo. Kudjambilwa wandru ngwadjo undja mroni rangu, eya hwambiya zo ndo. Edjo ndja mroni, uwo nde yatsusamihiwe madhambi yahahe. Edjo ndja mroni, nduwo zembi zahe zashinda zembi, yatsusamihilwa ni Mnyezi Mungu. Sha eka mndru ngena mbi, na zike zindji hata, eka Mungu hausamihi, apvo kuna undja mroni, ngodjo ndja mbepvoni. Eka Mungu asa upardonne, yapvo ngodjo ndja mbepvoni. Sho wandru pvokao ngwadjo undja mroni, waunda wala pvoko Mungu kadja wasamihi. Wadjo enda wabaki iho, au wabaki waridi watolwa, yo mndezo. Sha, Mnyezi Mungu kadjamba wandru piya ngwadjo undja mroni randzi. La. Mnyezi Mungu hamba: وإن منكم إلا واردها. O wandru piya ngwadjo upvira ndopvo djumwa wo mro. Ndopvo dju. Yepvo djumwa wo mro ndapvi, iyo nde swirati. Iyo nde sirati nde ivumbulwawo. Hauka sirati ngiyo pvo dju, wo mo mro, ngedjo hantswa pvo dju, wandru wapvire, wende zao mbepvoni. Iyo nde ndziya hwenda mbepvoni, ngapvwadjo upvira hama upvenyi, hama kila mndru iwapvire, ngapvwadjo upvira hama upepvo, Ngapvwadjo pvira hama mbenyi zapvira, ngapvwadjo pvira hama fusée, ngapvwadjo pvira hama cheval yendo mbio, ngapvwadjo pvira hama mwanadamu wendo mbio, ngapvwadjo dwenda hamba apviwe rambala pvontsi hama mwana mtiti. Selon yaheze ndjema mndru yafanya. Ika ze ndjema zaho ngizo zindji, ngodjo pvira hama upvenyi, kila mndru usa upvira. Ika ze ndjema ngizo zindji tsena, ngapvwadjo pvira hama upepvo, ra, asa waswili. Ngapvwadjo pvira hama nyunyi ya bali ya mbio, wazo yendo mbio. Ngapvwadjo pvira hama cheval yendo mbio. Ngapvwadjo ora mbio. Eni selon yaheze ndjema mndru yafanya. Pvahe swahaba woyi, Abdallah bin Rawaha, yakahufa ye drapeau izingarwa ni Khalid ibn al-Walidi, harimwa ye nkodo yinu ya Mu'ta, basi hamba nge mhara uke aya iyo haishiya mtrume nguisomo. Pvahe haka umhara, haka ureleya, zika mshangaza, haka mhara nizo nge mhara ngureleyo. Subhanallahi al-azim. Nge mhara ne sirat. Hauka sirati iyo ngiyo pvo djumwa wo mndro wa Jahannam. تخطف الناس. Tsi bahi ye Jahannama ngedjo dohe yapvo dju, yevura wandru we dzuba. Ye Jahannama itso chauffer hepvo dju ido rinditsa ye sirati ili mndru yatsipvire. Basi Mnyezi Mungu hamba, ثم ننجي الذين اتقوا. Wala warawo Mungu, Mnyezi Mungu hamba, ngaridjo uwapvitsa pvwatsina mba tabu. Ya Allah. Nguna djeli rike harimwa ye mara Mungu. Ya Allah. Wandru warawo Mungu wandzo ye dini, Mnyezi Mungu hamba, ثم, ani, ننجي الذين اتقوا. Ritso wapvitsa, riwapvitse pvwatsina tabu, wala wakaura Mnyezi Mungu. ونذر الظالمين فيها جثيا. Wala wadjidhulumu ze nafsi zahao, djumwa utsorenda nayi, na ukufuru, na ufanya nayi, wadi wazo mwiso wahao, wao Mnyezi Mungu hamba, ngaritso walisha wao, wadzube oharimwa wo mndro wa Jahannam. Haizo Abdallah bin Rawaha, ye swahaba, ngufo he dini, sha ngureleyo ye sirati, ngutsodjiuzisa, eba mdjo pvira hau ntsina upvira. Na wo mndru yawanile dini, wandzo ye dini, nge mhara ne sirati. Eba pvo sisi rilweza mazinu, ritsi ngofanya nayi, na madhambi, pvo tasi, ze mali zahatru kapvatsu saidiya dini, tsi msihiri, tsi madrasa, tsi wayatima, tsi zirewe, o uhayati wahatru uchafu na tabiya mbi, katsina ndjema rizifanyao, tsi wanila dini. Eba pvo si ngaridjo ka hamba dje, ya Latif. Mungu naredjele ripviro harimwa ye sirati iyo. Awe, haina mndru ulo mhara, basi wo Mungu ye humpvitsa. Sha eka mndru katsi mhara hunu duniani, apvo kana upvitsiwa. Eka mndru nge mhara ne kiyama, basi ngudjo vuka ntswa kiyama. Eka mndru asiriya ze plasi izo, basi Mungu atso msauver. Be mwanadamu kasiriya, asiwambiya, ça va, ça va. Lazima mndru yake mhara ne ze ndrongo izo, yarileye, uka eba mdjo pvira, yebe shiyo mdjo nikwe main droite, yeba mdjo kadje. Ngandzo mndru yake mhara, yareleye ze ndrongo izo, ya Rabbi nivukishe nisamihi. Ani, basi yapvo ndo wakati mndru yadjo djuwa, yadjo upvitsiwa. Sha eka kutsu uzire, yapvo kutsina nafasi ya uzirira. Watukufu wa Islamu, ngaso harimwa ye Boeing numéro 29, riyandisa rangu hale, karidjalatsa hata segondi, hata radjo re bismillah rihimida Mungu, ritsondjiya oharimwa ye Boeing numéro 29. Déjà ngasi pvo hari toujours ngaso harimwa ye Boeing numéro 29. Abdallah bin Rawaha ikao wende waka uhantsi drapeau ulwaya Khalid ibn al-Walid yarenge ye dhwamana yahe beramu pvo yashuwazisewa yatsungulwa no Waislamu, yakaudja yanomewa yanikiwa le dzina Saifullahi al-Maslul, ndo upanga wa Mnyezi Mungu. Khalid ibn al-Walid, raha wedja changer direction hari Boeing numéro 29, hima rilahe mwananyaho wa kiislamu, rilahe ye swahaba woyi, wambwa Abdallah bin Rawaha, yarambiye ndrongowo, haukana eka harambiyazo, ngasina muhimu, ritowe fatiha yahatru sontsi piya, pvo harimwa ye darasa, ngeridjo hundjo harimwa ye partie ya pvili. Ngaso harimwa ye Boeing toujours, Khalid ibn al-Walid. Karadhi rilahe swahaba woyi yahafu harimwa ye nkodo, rimlahe yarambiye mna ndrongowo ili riprofite ritowe fatiha yahatru sontsi piya, ridjo uchanger direction, hauka ye Boeing numéro 29 ngiyo na habari randzo mwando. Enda zipvi Abdallah bin Rawaha. رآه ابنه في المنام بعد موته. Ye mwana wahe swahaba woyi, wo mwana wa swahaba, yafa he dini, wandzo ye dini. Basi mwana hahe, hamono tabirini wakati yahafa. Alala harimwa rêve, hawono babahe. Na mbabahe wo swahaba Mtrume. Basi pvo ye mwana Tabirini hamwambiya, يا بني، لقد فضحتني بين الأموات. Hunipvwa sheo. Hunipvatsa aibu. C'est honte. Mwana hangu hunipvatsa aibu harimwa wandru wahafa walo akhera hunu kaburini hono. Emaswahaba ze. Hunipvatsa aibu. Tsupvatsa aibu. Ngodjo ka tabiri ya mndru yaona mndru yahafa yo tabiri ya ukaza kweli. Sha ye tafsiri, ngandzo uzise mana, utsidjona ukadja ufikiri, mndru djo hawono ngutseho na pvala ila mission ndrwadja. Mndru djo hawono ngulilo na pvala tafsiri pvala tsi ndrongo za ulila, iseno. Hamwambiya, hunipvatsa aibu harimwa wafu. Tsupvatsa aibu bo mbaba, hamba naam. Hauka pvanu al-arwahu, ze roho zaho wafu, zo ndo onana. Je, ze roho zaho wahafa, wo ndo onana. Ngone eka pvafu mndru wa nyumeni, eka pvafariki mndru, ze roho zahafa apva yahe mndru wola, za mbepvoni, zo honana ho kaburini. Zo dja zimlahiki, zimlauli, zo honana. Yapvo ngawedje, zo uzisa ze formation. Ye mdzadze ngedje, ye mbaba ngedje, yedje, wo ndo uzisa. Eka mndru amba, ye fulani ngedje, wo hafu, ngasina ena. Kamdjamwona, pvahe wandru walo kaburini, wo hamba, ayi, apvo wo hende harimwa jahannama. Wo hasa hatrilwa mroni, ngutso adhibiwa. Hatrilwa harimwa ngama ya mro, yo kaburini. Sabari, hauka karidja zidjuwa, karidja mwona. Halafu yeka kamdjamwona, yapvo ça veut dire nge mroni, oui. Yaani mndru wa mroni, yeka buliwa wandru wa kaburini wamwona wamlahiki wado hadisi, yeka buliwa. Hata djudzi wafiniwa, yetso djuswa direct, dra, ashukishiwa harimwa ngama ya moro. Yetso trilwa direct, oharimwa ila ngama yaho mro wa jahannam. Subhanallah. Utso trilwa harimwa ila ngama yaho mro wa jahannam. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Haizo, yapvo hini mndru yahafa, nguonano ne mndru. Ngumuziso ze formation. Ye mwanangu ngedje. Eka pvafu mndru mo mdjini hanyu, ho mazamoni wadzihwa, ze roho zila zo tso undjiliana pia. Dje, dala mazamo mndru yadzihwa. E makaburi yala wandru wadzihwa. Eka udzihwa Marseille, basi o makaburini hula wadzihwa, ula mdji wa kamili. Yala makaburi, ula mdji. Haina mndru djo dzihwa pvala, walo makaburini hula pia, wahundjiliana, wamlahiki. Eka udzihwa Paris, ye makaburi yala pia, ula mdji wa kamili wa akhira. Ula mdji. Pvalo ye makaburi yala pia, eka mndru mwema, ze roho zo umlahiki. Ze roho zo urecevoir ye mndru wola. Ngazimlahiki. Ngazimlahikiyo wandru wale. Subhanallah lazim. Eka wadja, umuzisa. Ini mndru uzise mwananya. Bo mwana ye mdzadze ngedje. Ah, c'est bon, alhamdulillah, nge yapvo. Ewa uzisane kele. Ina mna ze roho zile. Ye mbaba ngedje, nge yapvo. Ye mwana. Woko uzisa ndrongo za ulamba lindru. Wo uzisa, ye ngedje ne dini. Ah, mashallah, nguswali. Mdzadze. Tsi pvo de mwana hangu nguswali. Alhamdulillah. Ah, Mngu nadjele zingare swala yo raha idja waswili hunu. Ye mwana hangu ngedje. Ilo nele djindru bilo, iwe kandza ishe Mngu avumbulwa wala djau ze mali zahe, utshafu, ufisidifu. Mdzadze, yewe, mdzadze, ndo kaburini mdzadze amba, "Ya Rabbi, Allahumma la tumithu hatta yatubu." Basi mdzadze mndru kaburini eka hambiwe formation eka mwana mndru weka ndza dini. Basi mdzadze mndru yaombela mndru wa kaburini ka, "Ya Rabbi, djaliye mwanangu atsife, raha yedja tubia. Yatsidjo dja ono ze adhabu zilo kaburini hunu ba hunu ngandzo mndru abale ndjema, ya Rabbi." Mndru mdzadze mndru. Yaomba dua, "Ya Rabbi, Allahumma ighfir lahu, Allahumma la tumithu hatta yatubu." Ola mfu wahaho, reka koko wahaho, reka mbaye waho, reka mdzadze waho, reka mwandzani waho, basi eka sa hambiwa ka, e mwana waho, ayo, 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 nge harimwa, wakatsuswali, katsufunga, yeka ndza dini, tsi darasa, tsi kura, basi mdzadze mndru kaburini aliyo na mbaba mndru, ulila hata, ya Rabbi, ya Rabbi, sikini ya mwana udo kaburini wa leo, sikini ya mwana uyo, ya Rabbi, yatubie raha yedjafa, ya Rabbi, ya Rabbi, yatsife naye, ba ho kaburini hunu, katsudjuwa zilo hunu, ya Rabbi, ya Rabbi, ye dunia yo yimghafirisha, kasidjuwa ntrongo zilo kaburini hunu, ya Rabbi, djeli atubie. Subhanallah. Basi, iyo nde maana pvoka. Wakati Abdallah bin Rawaha, wakati Abdallah bin Rawaha yahafa, e swahaba woyi, yafariki e swahaba woyi, Basi ye mwana hahe, hawono mbaba he tabiri, harimwa ndzozi. Rêve, hamwono tabirini. Hamuzisa, كيف حالك؟ Engawe dje ho kaburini bo mbaba? Wo swahaba wa Mtrume. Mbaba he swahaba wo ya Abdallah bin Rawaha yafu harimwa nkodo, yakade na Khalid bin Walid, hambiye mwana hahe uka لقد فضحتني. Hunipatsa aibu djana bo masihu. Owandzani wangu o kaburini, wandru maswahaba, raka ulauliyana. Ko Mtrume nde hamba القبر إما روضة من رياض الجنة. Yazamba Mtrume, le kaburi lo uka jardin ya mbepvoni. Yapvo jardin mana apvo, kutsa weshe, ngodjo ndo lauliwana nyuho wa mbepvoni. O kaburini, pvanu ngofikiri kana lo kaburini pvala watsolala. La, Mtrume hamba إما روضة من رياض الجنة. Suwa ikaye jardin ya mbepvoni, وإما حفرة من حفر النيران. Suwa ikaye ngama ya mndro. Eka ngama ya mndro, apvo mndro atulwa iho. Kana uona mndro tsena. Ngutsotulwa harimwa le ngama, le shimo la turu la moro lilo basi. Kana uona mndro tsena. Yatsoka harimwa madhabu yo hata. Usiku wandru wadjoka uroho makaburini, wende mbangoni kiyama. Ngutsorishwa ni mndro hata basi. Sha eka ye mndro wa mbepvoni, uko harimwa jardin ya mbepvoni. Ye jardin mndro fanya. Mndro utembeya, dohula, yeona wandru, ha? Wandru udola uliyo wandru, abo, salamu alaikum, abo, uhahongi hodje, leka liyo kaburi, ngwalauliyana, wenga wedje, alhamdulillah. Ntsoka ula ula mbapvi, walauliyane, wazunguliye, ni mndru aredjeya nyumba yahe, abo kongenda jardin ya mbepvoni. Ula lauliya, ula tembeya hula, ula hali hula, hali hula, hali mchilo, leka liyo. Basi wola Abdallah bin Rawaha hamba, djana unipatsa aibu hosoni mwa wandzani wangu maso o kaburini. Yamba tsi upatsa aibu bo mbaba zabari. Hamba djana. Hupvolewa. Huretare. Kudja swali la yesha. Djana huretare. Kudja swali la yesha. Humidza hata walfajiri nda waka hiswali la yesha iyo. Huka hiswali walfajiri. Bahi tsiwo tsipveshewa ze ndrongo. Hauka pvanu mdzadze na mbaba na koko ne mabaye, wo ndo erewa ze ndrongo ye mwana mndru afanyao. Je, owaza mndru, ne makoko wa mndru no wabaye, haina usiku, wo ndo erewa formation yaho wana hawo walo duniani. Aya, Mngu narisamehi. Subhanallah, subhanallah. C'est très dur. Ye swahaba woyi yahafa ndayina. Harimwa nkodo yakada ina Khalid ibn al-Walid, harimwa épisode numéro 29. Ye swahaba yingu rambiyo habari ndziro. Ay, ay. Je. Pvanu owaza mndru, wo ndo ambiwa ze ndrongo zaho wana hawo no wadjuhu izo wafanyao duniani. Wo ndo erewa formation haina usiku. Eke mwana ngu swali, wo hambilwa ho kaburini. Bo mdza, djuha. Tsirende, e mwana ho ngudo swali. Tsi pvo nde, kuna mbariki, e roho ido djili. Bo mdza, djuha, e tsirende, e mwana ho, yeka swali. Hawo swali, kuna mvukishe. Bo mdza, djuha, tsirende, e mwana, harende, hatowa mapesa haka usaidia msihiri. Tsi pvo nde. Apva ngudo saidia misihiri. Tsi pvo nde. Bo mdza djuha, e tsirende nde mwana, harende, haka utowa mapesa asaidie madrasa na mndru yaka wawade na mamasikini, mashallah, pvahaze ndrongo zangu ndo saidia mamasikini. Tsi pvo nde, tsi pvo nde. Basi mdzadze mndru ngudjiliwa hata eka ngwambilwa ze ndjema za mndru. Ze ndjema mndru yafanya, mdzadze mndru ngudjiliwa nguko harimwa furaha na raha. Sha eka mndru ngufanyo mbi, tsena ngurudi hambiwa, halafu yukana huzuni mdzadze mndru kaburi nali. Mbaba mndru ngukana huzuni hata. Koko wa mndru yukana hauka ngonesiwa ngutabiho roho, hauka djwandza uhise ndro, hadjwandza uke mndru mwema. Yo nde maana Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Yo nde maana Mtrume alayhi salatu wa salam yamba ukana. Hadisi ya Mtrume ukana ndini, لا تؤذوا موتاكم بسيئات الأعمال. Mtsido taabisha, mtsido dhuru owafu wahanyu, ze maiti zahanyu, mtsido wataabisha heze mbi mfanyao. Subhanallah. Msitaabishe wafu zanyu, sababu ovu mzifanyao. Mtrume nde yalawa iyo. لا تؤذوا موتاكم. Mtsido waudhi na uwatrouble heze mbi zahanyu. Neke nde madhambi mdzadze haho yafanya, yalinde zilipvwa akhira, udo mwombela dua Mungu amsamihi. Neke ndezi yalo nizo ya bali, sha utsirudi tsena hudu mtabisha wakaburi naliyo bo mdzadze. Utsitabishe koko waho bure, utsitabishe mdzadze waho kaburi naliyo. Sababu ndi, neke izo yafanya zimtoshe. Utsirudi tsena hudu mtabisha. Je, woko ngudonda yoneswa zembi zaho ufanya, uka kutswandza dini. Uka kutswandza ufanyile dini ndrongo, kutswandza utowe ze mali zaho he dini, kutswandza usaidie ndrongo za dini, tsi Kur'ani ya usoma, tsi swala, tsi tumu. Izo ngondo haonesa, apvo ngorudi huta mdzadze waho hamu, raha ne zahe yalo nizo tsena ukaburi. Ngena zembi zahe, nge iho ngutsaho mndru amombele dua, ngena hamu ngutsaho mndru amombele dua, Mngu amsamihi, urudi ngotsorudi tsena, zembi zaho yoneswa, mdzadze waho rudi yedjindjeza hamu na mbaba waho ka, tsoyi, mwana waho ngaliye. E nyumba yaho, ngutsotra wanaume yawo efanya zina, uharimwa e nyumba yaho wa. Mdzadze nguyo utabiha swafi. Djuha, etsirende, nde nyumba yaho wayiwaha, iyo ndo mahala wafanyilwa we zina ho, hoda hoda. Ayi, iyo nde nyumba itsungo tulwa wandru yapvo efanya zina. Ayi, djuha bo mdjomba, mdjomba adusiwa ho kaburini. Etsirende kwezi hangu sebo. Djuha, nde mwana mshe waho, e nyumba ila wayiwaha, iho ndo hulwe mvinyo ihuziwao. Djuha uone za barizo. Ayi, wohonesiwa pia. تعرض الأعمال. Wohonesiwa, eza ho wana hawo no wadjuhu hawo ne ze famille za hawo ikao wazifanya. Izo yapvo yo danger, hauka wendji, ngwatsongeza uwa wazango harimwa danger ho kaburini. Sababu ndi, hauka ngwaonesiwa ukwatsi radhi. Mndru aone nyumba yawo hangi ifanyilwa mvinyo, mndru aone ye le gari yalifanya ngalipvahizo wandru harimwa uharamu, mndru aone mapesa yatuma, ye mwana harenge ngutsofanya ushamfu, yani katsuzitowa harimwa ndrongo za dini, tsi ndrongo za kaizo, waza mndru ngwatabiha ngwaona hamu, waonesiwa uze ndrongo zila, izo yo nde mana pvoka ukaine mndru yedomba dua ka, Mngu nanipve mwana, yansitiri. Usitiri mndru tsi mapesa na majumba, usitiri mndru, eka hufu ya uhose, eka katsi yapvo ya uhosa, sha yahombele dua. Eka katsuhombela ze dua izo, sha yatsidohere ya ndrongo mbi tsena ya hutabisha kaburini. Idi mana pvoko wadzadze, oka waharo ka Mngu nadjaanlie mwana woyi yafe Isilamu, mndru kamhara. Ukeba woyi kana tsoka udja pvisa le kaburi lahangu yaliholelea najisi. Le kalima ilo nyi ndo ishiya no wadzadze sha kamtsuelewe mana. Wofu. Amwandzo nitafsiri le kalima ilo mwelewe ntsu baka soma épisode numéro 29. Leo rutsuandisa direct. Zinu ndizo ye swahaba uyandzo areleze swahaba uya farmwe nkodi ya muta. Nyi ndo ishiya. O wadzadze hatru ne makoko wado hamba ukana, aye mwana woyi baka natsoka udja ya nyaliya mndru pvo kaburi dju. Hale rudo ishe makalima yao. Udo amba ma, ayi mwana ula, Mnyezi Mungu natso muhifadhi sha ntsu amini, iba ula mndru, iba kanatsodja yatria mndru le kaburi la mndru, kanatsodja yatria mndru le kaburi la mndru. Rudo isha ze habari izo, sha karidjaka helewe mana pvala. Pvala karidjaka helewe mana wadzadze wakauzamba. Pvala rido ishiye makoko wezamba uka, ayi mwana wo, antsu ntsu amini ka wo mndru ombela mndru dua, wo ngutsodo djatrie mndru le kaburi alitrie mndru. Ya paro ishiya ze habari zo ngudjo tapari mweje emu yapvo. Ya paro ishiya ze ndrongo izo ngudjo djuwa tape yapvo, ya nambiyo ka bo fundi tsiparo zishiya. Uko paro zishiya wakoko wado zamba ka, ayi mwana woyi, Mngu natso risitiri, kaka natsodja yatowa le kaburi la mdzadze pvala yalidjusa, yalitria mndru, yadja yalinyaliya, yadja yali, ntsu amini mwana woyi namna ze twabiya nizo na uzinu. Bahi pvala, lila tsi kodjo kodjo laka uvumbulwa, no wadzadze hatru. Pvala karitselewa. Ila tsi najisi, najisi, uka ngudjo ka udja pvala hama yende o toilette akentsa towe najisi. La, tsi ndiyo. Nde zitrendwa wadjo ka udja wafanye, eba kwana ka udja wafanya ndrongo za utsongeza ho kaburini ha mdzadze, yadwere wazo yendja hamu, yewonesiwa maondo ya ukana djuha uone mwana ho izo yafanyao. Djuha uone najisi ye mwana ho ya utriniyayo dahoni yaho. Djuha uone najisi ye mwana ho ya ufanyileo harimwa ze mali wazituma wazihantsi izo yafanyao. Djuha uone najisi yahe mwana ho izo yafanyao ye nyumba yaho wandru walo iho mvinyo na bange nyumba yaho ngetulwa unajisi nawe weziona. Djuha, yo nde mendji yakavumbulwa. Sha pvala tsi karidjaka helewa. Tsi karidjaka helewa. Pvala raka ufikiri kama mndru ngudjo apvwele kaburi yalilatse, ya umra djalinya. No, tsi ndiyo. Inajisi wandru waka uvumbuwe makuswadi makoko hatru, ndo kaye mwana wola, ngudjo dja yatsongeze mndru kaburini hula, mndru yadjiwone nayi. Hosoni mwa wandzani. Hauka pvanu wandzani wo huishiya ze ndrongo izo piya. Iyo nde problème. Pvanu tsi ndo ka mdzadze mndru yehambiwa izo mndru yafanyao, au mbaba mndru basi, uke mwana hwasa tubiya, ukadja tubiya. Pvanu wandru piya wo ukaya pvo waishiya, pvo wandru waundjiliana, ikaye mndru mwema, ika kana kahwishiya, apvo nge mndroni, na pvo iyo danger, yatsi wandru watsi ndje mndroni. Ika mdzadze waho katsuishiya izo wafanya, katsuambiwa, yapvo mana apvo nge mndroni. Ne Mwenyezi Mungu hatsidjaliya wadzadze hatru wandja mdroni. Mwenyezi Mungu hadjaliya wadzadze hatru piya no baba hatru, na sira uri ndje mbepvoni. Yapvo handja mdroni kadja mbiyo. Sha eka mdru wa mbepvoni. Yapvo yetso ndo unana undjiliana ni wandru wa mbepvoni makaburini wa unana. Yapvo hayina ndrongo za mdru, wandru piya wahuishi. Akhira iho kapvatsi kashima. Ho kaburini, yo kapvatsi kashima, kapvatsi siri. Ukawa, wanu, e daika yadje, tsikandza nihwambe ndrongo bo mdzadze, wanu walo kaburini watsishi. Ashe, yo kapvatsi kashima, akhira iho kapvatsi ka, yo tsi dunia. Yapvo direct udjo wapveha ze rapport. Wafu mdru, ngupveho ze rapport, wandru piya wahuishi, wandru undjiliana, e yapvo dje. Ye mdzadze wangu ngedja, e mwana wangu ngedja, wo nguswali. E mwana wangu ngedja, nguno mvinyo. Ako, ze rapport idja. Ye fulani, ayi nyumba yaho ila waituma, ndiyo yapvo ye mvinyo inolwao. Ayi. Apvo ndo piya ngwaishiya. Yo nde mana swahaba wenye Abdallah bin Rawaha. Wo e mwana hahe yamona tabirini. Nde mwana hahe hamona tabirini, hamwambiya ukana. Subhanallah al-azim. Subhanallah al-azim. E mwana hamwambiya ukana. Ye unga wedje, mbaba hamdjibu hamwambiya, ngizo ndziro. Ndziro, ngizo ndziro mkana bara. Ndziro dje? Aba ngizo ndziro. Haukaya, ha? Djana hunipatsa aibu harimwa o wafu wa heri na mi raka uhadisi. Haukaya tsidja tsambiwa uka djana kudja swali la ensha. Bahe mutru amba, izo kweli, djana tsika fatigué, tsika trop fatigué, tsika tsilemewa, tsamba ngamrepoze mbapvi, nidjuhe niswali la ensha, tsizingarwa ni rukubo mbaba. Ndja kusudi, tsafanya kusudi, wala ndja pvendza, sha tsilaguwa nisirepoze mwana mpapvi hata alfajiri, halafu hola mha, tsishe wandru ngwawadhini ya alfajiri, tsipveze tsidjuha tsitawaza tsiswali la ensha, nge tsikende na swali alfajiri, bahi wola mbaba hamba, basi hunipatsa aibu. Djana tsere wazo ridja rikahambiwa. Haina mndru ngwambiwa, eza ho wanahe walo duniani wafanyao, neza he famiyi zo wafanyao, hamba djana pvo masihu tsere we résultat uka, e mwana ho kadja swali. Wandru na kamina, ai. Weshi wende mwana ho bo swahaba Abdallah bin Rawaha, djana rikadja swali la ensha. Hamba hunipatsa aibu. Utsizifanye tse. Utsizifanye, ba hunipatsa aibu. La ilaha illallah. Ai. Ai, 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 ai. Fundi. Raha redjendeleya toujours ngasi harimwa épisode numéro 29. Raha redja rantsi Abdallah bin Rawaha. Nele suala lahe ilo ne mwana hahe. Raredjeyi tsena harimwa Khalid ibn al-Walid, rawone zidjiriyo, naripvehe Fatiha pvanu randzi. Naridjane tauba pvanu ya kweli ya dakika 5, risubiriye ridjane dua ya 5 minutes randzi, ngerendeleye toujours, ritsahe tauba uha Mungu. Ritsahe istighfar uha Mwenyezi Mungu. Haina mndru ya partager video yinu yaitamaniye owafu wahahe. Mungu yamsamihi haina mbi wamfanyiliya, na haina douleur wamtsongeza, na haina hamu watsongeze mfu wahaho yapviho kaburini, na haina honte watsongeza mdzadze waho na mbaba waho waziwona ho kaburini hasibabu ndawe. Nizo sisi rifanyao ritsoudjuwa, rina pvala ngaritsungo watriya harimwa honte makaburini na huzuni na hamu, na si karitsuzidjuwa ngaritsungo wona msadjadja, mndru ngutsofanya zembi hadiwaza ukapvala zila za mndru, badi zo zaho, sha ngwawonesiwao. Besho akana ka uadhibiwa he zembi zaho, لا تزر وازرة وزر أخرى. Kapvatsi udjorwa ya dhambi la mndru, sha Mtrume hamba la utsiwahuzunishe. Mtrume nde hamba, utsiwatriye huzuni, yaani, nkunga ruwatro huzuni. Kungo wonesiwa izo rifanya uke mwana katswandza tubiye, mwana hadungu bange, yaani, mdzadze ngutabihe roho kaburini. Uya wonesiwao, djuha, yetsire ndede mwana, ngalezo yafanya, ngalale bange, tsalila bala ngondo ya huzi. Masikini, lade mwana. C'est pas facile. Wallahi, ngaritabisha wafu wahatru wenu zeko. Na si karizidje. Ngaritabisha wadzadze wahatru makaburini. Ngaritabisha makoko wahatru makaburini. Ngariwatabisha ngwesho, uwo mndru uswali ufungo tumu, hatsoreta rela yesha. Uwo swahaba, Abdallah bin Rawaha, ukwesho ka hafu harimwa nkodo ya Muta, Mwenyezi Mungu narisamihi. Uyu mwana hahe, wa maswahaba. Ngwesho ngwambiye mwana hahe tabirini harimwa ndzozi uka, hunipatsa aibu harimwa wafu. Eurende, djana la ensha kudja swali, wandru piya watsozidjuwa hunu makaburini, pvona kahambiwa zo wandru wazishiya. Na umndru uswali mwana hahe, Mwanake umdru wa dini ufungwa, hatsorate. Halala si uhare pozeze rukuzi mrende. Ye babo watso uswali hata. Linu kafa. Nguna risamihi. Eba watsuhishiliya mawaidha. Walo harimwa udunia. Eba walo na zemali watsusaidia ndrongo za dini, tsi madrasa, tsi msihiri, tsi mamasikini, zemali zahao mvinyo. Eba ze ndrongo izo mdzadze mndru waonesi, waone makoko wa mndru no wabaya mndru. Djuha uone zemali zahe mwana haho yatuma. Tsola ngondo ane mvinyo. Djuha uone zemali mwana haho yatuma. Bala ngondo ya hule bange. Djuha uone bala, djuha uone bala ngondo. Mwenyezi Mungu narisamihi, astaghfirullah.